Nyob zoo nawb, nyob zoo txog rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov tub cov ntxhais txhua leej txhua tus, tsis hais tus loj tus me, tus laus tus hluas, tus rog tus yuag, tus siab tus qe tib si no yom. Tsis hais tus nyob rau hauv peb lub teb chaws Los Tsuas no los yog nyob rau lwm lub teb chaws no yom. Hnub no ces kuj yog hnub tim 16 ntawm lub 10 hli xyoo 2025 na. Ces peb kuj yuav muaj kev sib tw mus ntaus tuj lub txeeb liam nyiaj liam kub nyob rau nram uas nab qhov luam Vees Cas lawm na yom. Ces kuv kuj yog ib tug uas tas nam ua ib tug khu fwb los yog ib tug xib hwb qhia kev ntaus tuj lub sawv cev rau ntawm lub nroog los yog lub xeev Luam Nab Nthas na yom. Ces kuv kuj muaj nas kis las xws li poj niam yog rau leej na, txiv neej yog rau leej, ces peb tab tom kab kiam es yuav mus khaub xum, yuav mus khaub xum fwb xob es yuav mus phwj yuav mus txeeb liam nyiaj liam kub nyob rau nram nab qhov luam Vees Cas no na yom. Nej cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws nej kuj caum caum peb mus seb peb mus khaub xum li cas, noj li cas, nyob li cas, xyaum kev ntaus tuj lub li cas, thiab peb ho mus txeeb liam nyiaj liam kub tau tsawg lub rov qab los rau peb lub nroog thiab no na yom. Qhia rau nej cov me tub me nyuam kom uas nej lawv ho tau paub hais tias cov no mas nws yog tuj lub no na, tuj lub Hmoob na yom, tuj lub Hmoob. Peb Hmoob ces tseem tshuav kev txuj ci ces mus nrog luag lwm haiv neeg sib tw. Yog hais tias peb Hmoob li ntiag tug no ces yog ua tuj lub nkaus xwb na yom. Ces peb yog Hmoob peb yuav tsum khaws Hmoob li txuj ci xws li kev ntaus tuj lub no na yom, kom uas tsis pub poob mus rau lwm haiv neeg. Xws li hais tias tej ncaws npas ntaus pob los yog lwm yam ces yeej muaj lwm haiv neeg keej tshaj peb lawm. Ces peb yuav tsum txhob pub peb li tuj lub Hmoob no mus poob rau luag lwm haiv neeg thiab no sav. Xws li yog muaj Nplog muaj Mab muaj Suav lawv los ntaus, lawv tseem ntaus keej tshaj peb lawm thiab ces peb Hmoob tsis muaj dab tsi li na. Muab cov tuj lub no coj los mus tsuag xim na, cov tuj lub no peb xaj thiab yuav nram uas xaj hab phas kis las nyob rau nram nab qhov luam Vees Cas nrad na yom. Ces nws kuj muaj cov tuj lub Suav, tuj lub Nplog, tuj lub Thaib ntau ntau yam tiam sis cov no yog cov uas maj tab tham es yuav raug raws li txoj cai uas nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas no na yom. Qhov hnyav thiab qhov ntev ces ib yam nkaus na, nws muaj uas rau khij ntau zog na yom. Muab tsuag tau uas lub pob tw lawm na yom, ces tshuav lub taub hau no xwb, ces muab tsuag lub taub hau no thiab, kom lub taub hau no ho uas, me ntxhais me tub, tawm fais hauv tsev koj tuaj rau nram tsev khuab no seb. Me tub, txij fais tuaj. Muab tsuag kom ua xim liab no tas ces tshuav lub taub hau na yom, lub taub hau no ces cov no qhuav ces muab tsuag lub taub hau kom lub taub hau liab thiab, ib co tuaj cov liab ib co tuaj cov xiav ces thiaj zoo ntaus no na yom. Ces yuav tsuag cov xim xiav no ua ntej na. Xws li muaj rau leej poj niam rau leej txiv neej na yom. Ces lwm lub xeev no mas tej zaum lawv kab kias phob thiab lawv li thwm ntxaus ces lawv twb mus khaub xum los yog kias es mus xyaum ntaus tau ntau hnub los yog ntau hli los lawm na yom. Tiam sis peb lub nroog Luam Nab Nthas los yog lub xeev Luam Nab Nthas no ces cov kheem lawv kuj thwm tsis txaus thiab, ces yog li ntawd lawv kuj pub peb mus, kom peb mus xyaum li ib hlis xwb no na yom. Ces kom coj cov nas kis las mus txeeb kom tau liam nyiaj thiab liam kub rov qab los hauv peb lub kheem no na yom. Ces nej sawv daws caum caum peb mus seb uas peb ho mus noj nyob li cas thiab peb ho mus txeeb liam nyiaj liam kub rau nram nab qhov luam Vees Cas nrad tau tsawg lub rov qab los rau Luam Nab Nthas no tsawg lub li cas no na yom. Ces lub no yog lub 10 hli, lub hli Hmoob ces yog 11 hlis os yom. Ces yog lub 10, tias lub 12 hli Nplog no los mas, 12 hli Nplog, lub no yog 10 hli ces 11 hli 12 hli ces peb yuav mus kheej kham na, ces peb yuav mus khaub xum li uas ib hlis nkaus xwb no los mas yom. Ces muab tsuag na, tag kis nag kis ces peb yuav mus khaub xum lawm na, ces muab tsuag rau lawm, ces caum peb mus ua ke lawm seb mas peb ho mus txeeb tau liam nyiaj liam kub tsawg lub na. Zoo nraug ntxiag no xwb mas thiaj li lawm. Cov tuj lub Suav mas nws muaj cov xiav, cov liab, cov ntsuab uas nws yeej ntsuab thiab xiav liab dub los kiag ntawm tus yas no yom. Tiam sis cov no yog twb lub Thaib twb lub Nplog ces cov no yog xim dawb nkaus nkaus xwb. Ces yus nyiam xiav nyiam liab li cas no los yus tsuag xwb no na yom. Tiag tiag mas muab tsuag xim li no mas nplua nplua lawm mas tsis tshua zoo ntaus lawm, tiam sis kev sib tw ntaus tuj lub no ces yog dawb ib yam xwb ces tsis paub tias koj lub lub twg kuv lub lub twg li no na yom. Ces peb muab tsuag ib co xiav ib co liab no kom phwj hais tias lub tso yog lub xiav los yog lub liab, es cov ntaus ho yog cov liab los yog cov xiav no ces kom phwj paub hais tias kom txhob ua kev ua yuam kev rau peb na yom. Ces kom ua peb ho paub qhov no xwb no thiaj muab tsuag xim na. Tiag tiag ces yeej xim ua xim dawb xwb no cov tuj lub no na. Nkauj tas tas lawm, muab tsuag no tau thiaj mam haib tiag tiag. Ces li ntawd na cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, twb yog kuv tham ntau zog no los phwj kuv ab thib npais kom nej tus tsis nkag siab ho nkag siab xwb na, tej zaum kuv tham tom ntej rov tom qab, tom qab rov tom ntej no los ho zam lub txim thiab. Es faj rau cov nab kis las uas nyob rau lwm lub kheem uas xab phob nab kis las ntaus tuj lub na, hais rau nej hais tias liam kub ces xyoo no ces hais kiag no na, tej zaum thov rau peb no na yom. Es sawv daws caum caum peb na yom, peb mus ntaus li cas li cas no los sawv daws mus caum caum peb ua ke na. Yog li ntawd xwb os, sib ntsib dua cov phooj cov ywg, sib ntsib dua na.